Big up Crosses TV. No bwoy cyaan seh over yah so messy, yuh mad. Over yah so nice and clean, Crosses TV. A wah deh deh? A talk about. No, if yuh feel like we a cuss, yuh own obligation. Santos live. When I just woke up, I see Gifted go live. I don't know what was going on or nothing. Yeah. So mi a talk, when yuh come pon di live and when yuh deh pon di live and Puss have di phone, didn't yuh seh, why is Santos inna di girl dem argument? Yes, because di girl was disrespecting him. And if him never did a talk, mi seh, let di two gyal dem go at it. Are you gonna say that's why you should mind your fucking business? She has disrespected him since last year. She's disrespected all of us from last year. So what the fuck are you saying? Sasha. So what are you saying? 2 weeks ago. And 2 weeks ago. You know that pon di live, are you gonna let me talk? Me. Are you gonna let me talk? Let me come pon di live and hear yuh seh, Lava, mi come pon di live and hear yuh seh di girl Sasha did a chat Gifted with me and all a dem something. I don't give a fuck, nigga. I don't give a fuck. You sitting down listening to third party information on a fucking live. You liar. I don't give a fuck. But then you turn around and say you're not fucking shit. You are a fucking liar, bitch. Lava, you send me the fucking live, bro. You are liar. Send me the live. You're liar. Lava. You're send me the live. Even when Sasha deh pon di live and she walk in di room, yuh seh, yuh seh, first of all, you ain't gonna get no clout off of me, bitch, 'cause I'm nobody. So why the fuck you lying on me, bitch? I can't get no clout off of you, Lava. Lava, that's what I'm trying to tell you. That's why I ignored your fucking ass. I can't get no clout off of you, nigga. You are a liar. You're lying on bloodclaat like no issue. You're liar. You never come pon di live. You're liar. Never see what you chat seh. I never hear you chat seh. Dirty Down syndrome looking ass bitch. You favor you have Down syndrome, dirty gyal. You try to tell lie pon me, it's all that off there. You are a blood. You look like you have Down syndrome. Look like you have bloodclaat Down syndrome. Ask anybody, you ain't round no bloodclaat, and you feel like standing there, you want one more day. Momo, you're lying a bloodclaat. Go look fi your own kind dirty bloodclaat, bitch. I come look out the dirty batty wall. Tell me what I lied about. Fucking liar. Calling me the live. Lava, you didn't see me walk in the live and walk out? You're lying a bloodclaat, dirty gyal. Lava, didn't you see me walk in and walk out of the fucking room, Lava? You can't hold me down. Lava, you can't hold me down. Did you not see me walk in the room and walk out? Piece of shit. Lava, right now you chilling with the worst set of crew on the internet. I can't argue with you. Right now, I can't argue with you, but get clout off of you. Big girl, get clout off of you, Lava. You idiot. Why you lying on me though? Why you lying on me though? You're there with Why you lying on me though? Why? Why you lying on me? Huh? Lava, you, why you tell lie? Me can't get no bus off of you. That's why mi nuh look pon you. I answered. I answered and said what I said. You get that, Lava. When you follow the Santos inna the people dem business, me and Santos here, we go on a bloodclaat here. You're two-faced, Lava. Lava, you're two-faced, you're fuck. Lava, you're two-faced, you're fuck. I want cry when dem start running for you. When everybody start clapping, you want running and say when nobody say nothing. Lava, I don't give a fuck. I cannot get no numbers off of you, Lava. Nobody. Lava, you can't help me. I don't get paid when I argue. Nobody. And you walk and do a bloodclaat, and you sit down pon phone with gyal, you know. Yesterday you and you sit down pon phone with gyal, you know. Remember seh you sit down pon phone with bloodclaat Gifted, you know. Yeah, you're just like the rest of them. You're looking for your own, Lava. You're looking for your own. Everybody bloodclaat reject you. Look where you reach now. Lava, look where you reach now. Look where you reach now. You look like a boy. Mi nah argue with you. Your body tough, Lava. Mi supposed to lumpy, mi soft, mi a woman. Dirty lying ass bitch. You're a fucking liar. Yeah, go tek yuh bloodclaat dirty pill dem. Yuh go pop yuh molly, liar gyal. Go pop yuh molly. Go pop yuh molly, liar gyal. You're a fucking liar. Come suck mi cocky. Weh mi nuh bloodclaat. That's what the dirty ass bitches that you partying with is. Come suck. That's the dirty ass bitches you partying with, nigga. Nasty gyal. All yuh good fi do a walk round and act like yuh a judge, juror, executor. Who the fuck is you? Nobody recognize yuh. Welcome to Jamrock. Go dead one side, dirty stinking gyal. I said me, I tell you. Unu boring, mi stop yuh stinking bitch. Mi done chat to yuh, mi tell yuh what happen to yuh already. Yuh lie, yuh bloodclaat, you're a dog. Unu stop this. Low Momo and Santos dem, low the two of dem. One minute she a push the war, and the next minute she digress. Now she a seh she never seh nothing, and a lie mi a bloodclaat tell. Mi want yuh hear this bloodclaat. Yeah. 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 What? The gyal come up and seh, "Bobo, you's a lying ass bitch." Mi never tell lie yet from mi know myself. That's what dem do. Mi never haffi tell bloodclaat lie yet. It bother yuh. Mi not even respond to yuh yesterday because laugh. Hear yuh bout mi nah get no buss off a she. Yuh see, right now you're roaming. You're roaming. You roam from live to live. Yuh forget, a nuh now mi a follow yuh, Lava. A nuh now mi see yuh. Mi see yuh from bloodclaat chat a laugh, where yuh try comment and fit in everywhere and nobody reject yuh. Look who yuh haffi hang out with now. Gifted and bloodclaat Cash Queen. Go fuck yourself. Where mi lighter deh now? Mi a tell lie. When mi hear when she seh to Santos, seh mi nuh like when Santos inna argument, but yuh siddung wid wi over Santos live every day, and yuh know seh everybody have problem wid Gifted. That's what mi hear. When mi walk in, mi hear Lava bawl out seh, "Mi nuh want nobody call mi bumboclaat." Who just deh yah? When dem come over yah yesterday, dem seh, Lava over deh. A seh everything weh Gifted seh, tell her. But mi want kill Mo, but Sasha did want to kill me, and a ask want Gifted to kill me, and this and that. When mi deh, how mi fi know bumboclaat that, 'cause yuh siddung pon phone wid bloodclaat Gifted. That's why mi tell unu, anytime nobody tell unu the truth, unu don't like it. Murder! Then yuh get vex when the people dem a bloodclaat rush yuh, Lava. Yeah. Yuh get vex when dem bloodclaat rush yuh and talk bout, 'cause yuh inna everybody ting. Mi know when mi inna everybody ting, mi nah cry bloodclaat creek. Go war wid bloodclaat Susie. 'Cause that's all dem do, power like bloodclaat Power Rangers and vex. Yuh vex. Fuck mi a tell lie for. Who is you, Lava? Yuh nuh see seh yuh looking fi a home. Yuh looking fi a home. Yuh looking fi a home, Lava. You're looking for a home. Yuh just walk from live to live looking fi a home. That's what yuh a do. All if mi look like mi a bloodclaat Down syndrome, Lava, yuh can never cams up. Yuh look like a real boys. Yuh look like a boys. Yuh look like a man. That mi a tell yuh. Yuh look tough. Mi is a liar now. Poor thing. Mi hear when Puss have the phone weh yuh seh to Santos, so yuh never hear mi answer yuh. When mi seh, "Oh, Lava woulda run up, a run off her fucking mouth when this girl been disrespecting everybody." Yuh can come deh and a run off yuh mouth. Somebody come back last night and tell mi seh Lava seh, "Oh, don't call the two of dem name." But then you're saying other comments otherwise while you're up there 'cause yuh bloodclaat two-faced. That's what are you bloodclaat, Lava. Pick a side and stay there. Pick a bumboclaat side and stay there. That's why when last night when dem a talk bout add to talk, mi nah add wid yuh. 'Cause yuh too bloodclaat lie, Lava. And we a call Spicy to come run wid yuh for long, Spicy. Go and pick a side and stay there, Lava. I can't get no clout off of you. You're like the devil's reject right now. That's what you're doing. You're with the lowest group on the internet right now. That's who the people that, yes, Lava. Lava, you're tough. Lava, you're tough. But batty man friend dem look better than you, Lava. Lava, you look tough. You want to call somebody bout dem have Down syndrome. Lava, show your face. Lava, show your face. Bend down, Lava. Lava, you look like batty man. Jesus Christ, Lava, don't do that. You need a Lava, you look like batty man, Lava. You need a wig, you need a. A di first time mi a see it still, Lava. A di first time mi a see it, Lava. You nuh blood. Lava, she Lava, you look like batty man and I cuss everybody pon di internet. Come batty man. Stop it, Momo. Batty man, you call somebody ugly and Stop it, Momo. Lava. And you look like a Momo. You are Go and join the crew, Lava. Power up. You're a nothing. Make that Bro, you look, yeah, all mi picture, you have mi picture. You need the eyelash. Do a side by side, Lava. Momo, mi nuh need no wig. When mi ready, mi You have so much bloodclaat opinion and you look so. Come suck out. Oh, you look, Lava. Lava, so you look. Mi can't suck up that. What? Your underneath your wet, Lava. Watch your pussy a drip inna di shorts, Lava. Watch your pussy a drip inna di shorts, Lava. Lava, you go go bad and I don't want to do this to you. Lava, you're going out bad and I don't want to do this to you, Lava. Lava, look how you look at inna people bloodclaat business, mighty Father God. Yeah, you and God, yeah, go run, Lexi. You and God run, Lexi. Yeah. Look how your bloodclaat look. Oh my God, just a run round the place and make bare noise. Lexi and God, we can't stand no. Just a fire, make bare noise and commotion. Nobody nuh afraid of your dirty stinking marasme. Go and change your shorts. Go and have strength. Capone, what you do over here, nasty boy? What you do over here, Capone? What you want over here? Mi nuh lumpy lumpy, nuh fella like. Go and have strength. Move your little nasty cowdy bloodclaat. Underneath your wet, Lava, Lava, underneath your shorts. Yeah, man, you know you fi dip out of this bloodclaat. Mi tell you, mi want block you when you deh in your chat. Bumbo hole, Capone. Lava, mi can't argue with you no more. Come out of my life. You shoulda make him chat first. You shoulda make him text first. Lava. A true, a true. But mi just want him see the block. Nuh want him run. Momo, you well want attention, but it was about Sasha and you take it up about yourself. You well want attention. You swear to God, you can't go around and talk to anybody. You wanna bully bitches and be on their side another time. You two-faced hoe. You two-faced hoe. You wanna bully bitches. You wanna team up and help bully bitches, and I wasn't gonna let that happen. You dirty ass bitches wanna team up. You wanna be on everybody live playing fucking boaty about you neutral hoe. No, nigga, you picked a side and I rushed you. Lava, please don't ever call none of us ugly no more. You look fucking hick. Right now, you just mind yourself. Lava, you think I remember you? Remember you used to write dirty shit in the comments and shit. I remember all y'all dusty ass. You're paraplegic bloodclaat pussy. Lava, I told you your day was gonna come, nigga. I told you your day was gonna come 'cause I seen underneath your dirty bloodclaat bitch. You look like you fucking only one. Remember good now. You nuh look good and bumboclaat. Mi nuh know what you. Even if you run go Jamaica, stay fucking America. That's what the fuck you is. Not even American don't bloodclaat recognize your stinking old gyal. Yeah, come here or not. Sound like bloodclaat ram goat when you just born. Boy, dirty gyal, come suck mi big toe. You stink no bloodclaat. Dirty Momo, mi nuh afraid of you. You look people afraid of you. Nobody nuh afraid of you. Down syndrome ass looking. Come up and show the people dem the bag under your eye, dem big no bloodclaat like you work at airport. Lava, you ugly no bloodclaat. All you do a walk and be two-faced. Every life you depend on, you never friend. I'm looking for my bag. I'm looking for my bag. No one come bloodclaat bag under your eye. And your young bloodclaat. You look like batty man. You look like batty man. Show your face again, Lava, 'cause you're cute. Show your face again, Gremlin. I never claimed to be pretty, but you always talking about you a fine bitch, bitch. You favor you got Down syndrome. Yeah, remember, you look like you got Down syndrome. You just said I was ugly. Ah, you look like you got Down syndrome. That bunny and you, Down syndrome. Down syndrome. Down syndrome, and they are nasty, stinking, dirty bloodclaat. Dirty, nasty, stinking, stinking gyal born America. You nuh make nothing. All you good for come talk about a bare bad man a fucking your whole and none of dem. You can't keep a man for more than 2 years. You look fucked up. Y'all bitches got a lot to say, and y'all look like that. You got a lot to say, and you look like that. Lava, you're a fuck nigga, bitch. You want Santa to look down a batty bloodclaat head. Lava, here, don't cuss Santos, bitch. He's not here. Allow him. When him did allow him, pussyhole. He's not here. Lava, underneath yuh wet, Lava. Go and dry up yuh pussy. Mi move quick. Memba seh mi do this, yuh know, Lava. Wait, show mi di wet. Underneath yuh wet. Mek mi show yuh how yuh look right now. Show mi. Go. Yuh deh? Yuh blind? Show mi. Yuh blind? Go and dry up yuh pussy, Lava. Pussy fi wet. Pussy fi wet. Yes. Lava, you look like the fucking Grinch that stole Christmas, nigga. Show di bag dem underneath yuh eye now. At least yuh nuh see no bloodclaat bag. A cuss mi a cuss, gyal. Mi inna mi bloodclaat again. Do this, Lava. Lava, you look like the Grinch that stole Christmas, nigga. Lava, you look like the Grinch that stole Christmas. And you got an opinion on everybody and look like that. Lord, you got an opinion and you look like that. No, right now, yuh mek mi picture look cute over yuh head, Lava. Lava, how the fuck, how the fuck you look like this and giving niggas heat? How the fuck you look like this and trying to give heat, Lava? Lava, all yuh looks, I'm always natural, you idiot. No, you ever, you need your eyelash, girl. You need eyelash 'cause you don't have none. And you need bloodclaat false hair 'cause you don't have no hair pon yuh head. Mi a bloodclaat Rasta girl. Mi a natty up mi bloodclaat ting. Watch there. Come, Down syndrome. Down syndrome, come. Put it in yuh face. Down syndrome. Down syndrome, bloodclaat, dirty gyal. Watch there, yuh never yuh bloodclaat, yuh get come yuh mama belly one more day and become a handicap, dirty gyal. Mi done chat to yuh. Mama, nobody scared of yuh fuck ass. Nobody give a fuck about yuh dumb ass. You're a fucking project reject, bitch. Go get a fucking life, boy, yuh born in America. Everybody scared of yuh. Yuh never even go to college, dirty gyal. You think everybody scared of yuh? Fucking fool, the bloodclaat. Yuh come like some dummy. Come suck out mi batty hole. And while Judah bend over, lick out underneath yuh own too. Go suck, bitch. Go and change your shorts, bitch. You look hit, motherfucker. And you got the most talk out of every. Can y'all hear me? Yeah, we can hear you. 'Cause water gone inna mi phone, 'cause mi did a wash mi face to the big pussy gyal. Lava, I don't ever wanna hear you bullying nobody or talking to nobody on the internet. 'Cause you look hit and go change. I move quick, bitch. This is why I get paid, nigga. Fuck wrong with y'all. Y'all bitches just wanna come over here and think y'all can rub, nigga. Are y'all dumb? Bitch, I be quiet. I'm great at this shit. Your pussy's leaking, Lava. Go and change your shorts, bitch. I told ya. I watch y'all bitches that go from live to live and can't pick a side. 'Cause y'all Judases, nigga. One minute you over here with us and Santos. One minute yesterday, oh, mi nuh like how Santos and the man. I answer you through the phone. You can't ask me. What? What's up? Change the mood, yes, Pinky. Change the mood, Pinky. Change the mood. Yeah. You know, some love. Fuck out of here, nigga. You could never come for me, bitch. I be quiet sitting over here. I be watching y'all. I told you the other day. One minute you on one live and somebody chatting the person, you chatting with them, or you laugh and run your mouth. Oh, I'm neutral. And then you go up on the next live, bitch. I've been watching your dumb ass, nigga. That's why I told you the other day. I've been following you to wait for the lineup, nigga. And right now, I just opened the door for your ass. So mad other niggas gonna rush you, bitch. Mad other niggas is gonna rush you, bitch. You can't be looking like that talking to people. The first thing yuh want seh mi look like mi have Down syndrome. Look how yuh look, Lava. That makes sense? Better yuh did seh mi body, yuh seh mi body lumpy, lumpy. Yuh shoulda stick pon that. Look how yuh look. No, Cookie, she rude. She rude. A so Lava look and a cuss come over here about people have Down syndrome. Yuh see mi love her yesterday? 'Cause from what she do, when she do it inna your nature, you're a fucking snake, bro. I see when you on live with us, you don't got all that comment. But when you on the live with dem, though, yuh comment about Santos, then you shoulda stay neutral, bumbo hole. After yuh inna bloodclaat blog, feelings hurt. And underneath yuh wet, why underneath yuh drip, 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 so Lava? Yuh inna jeans. Move yuh bloodclaat. Mi work here, mi move fast. Yuh set up yuhself, yuh can call mi bout mi have Down syndrome and yuh look so. Go and fight Susie weh yuh a cry bout, but, oh, she was talking about my husband. 'Cause yuh inna everybody bumboclaat ting. So when people clock yuh fi tek it, don't cry, but yuh go team up with Gifted 'cause yuh see dem a war. But